Hás gorí añárar Nur Kamal bái, onor mehénnotor zoriya añára beca beci kemfor mazé fol ókkol faiyí, balai ókkol faiyí. Yián ekká meherbani gorí onora. Hás gorí asé añárar bái zeggún niki bidecor mazé asé, tará beggúne fafán. Zene faro, emarjensi ottú no háibolla bát asé, no findíbolla hoor. To, aijja no gura fani. Báiyain, bicí dukkót, bicí hostot así aijja. Aijja kemfor modde furijon gorór fore fura kemp diya añí Nur Kamalor ikká acá gorí boi táikki. Fottí bosór bosór Nur Kamal bái añáráre modot gorí fare. E bosór kiyá Nur Kamal bái modot no gorér? Ibar ko do, ibar hoi do. Onorar ehón rati hoçé tákiben bazi onora? Accá, fani hái, añára Nur Kamal bái asé de Indiar mazé Insaniyot TV channel uggwá asé de, bella ekká dua gorí, buijjó na? Iba ye onorare Hás gorí mor Ruáingga baf báiyain. Goto bosóro furonor fore 4-5 lak tiya mor tiya mui ére modot goijjílum. Ar kessú báiyainore hoi buli ére loi diyílum. Acá gorí, hás gorí, Mastor Nur Kamal sáb, one beci beci koumor hédmot goijjó, mozlum Ruáingga koumor hédmot goijjó. Onor hotá loi házar házar maincé de asé, ére asé. Beci beci ham ókkol gorí diye, Allar rahámot, gorí no de ham nái. Acá gorí, e ham mane one de asé, hámaha. Añárar fura Ruáingga báiyaindor hañsé hañsé, hañsé hañsé ére e ham mane modot goríba buli acá gorí. E bosór no farir, étolla añí onorá bekkúnore hoóidde mor baf báiyain. Tuáñrar hók, tuáñrar zat, tuáñrar koum, tuáñra ze zontú faro, kintu goró, mui háilla ezzonor koum no, mui háilla ezzonor zat no. E bosór mui no farar modde Allah buli mui nize bar sokor faní eri di felaiyum. Héndilla onoráttu bekkúnottú hók boinne, e cíte bane tará, e zur hór, eggúa asé gorom bazu, kombol hoçé tákibo hoçé, e sintegán onoráttu asé né? Please video gán share goró. Fule Ruáinggare mui e message gán domodde, ze zontú fare entin, ek tiya dui tiya tuli, tarálla fanir bebosta, hánar bebosta gán gorí di faille, beca beci suwab óibo báiyain. Toi, óttu ziba lombor asé, ibá uggwá ítarar híyanor murubbi lombor, e murubbi bole contact gorí, onorá yó fañs zonoré, 10 zonoré, héndilla, ze zettóra fare ettóra musahada goríba buli añí acá ummid gorír. Añí no farir ó bái zole bosór. Tarforó no fari nai, ehón héndilla gorí boi no tákiyum, añáttu zoddur diya forer dun añí dibálla toiyar así. Onorá bekkúne mili zuli, ítarare kessú añára cítor hór, héndilla mojjid madrasa fori giyói, híinor kessú sinta báfana goríyum. Bekkúne aró sai dekké dekké Allah gelle bosór sóna onorá añí dahái sóya. Accá, fani hái, añára Nur Kamal bái asé de Indiar mazé Insaniyot TV channel uggwá asé de, bella ekká dua gorí, buijjó na? Iba ye onorare Nur Kamal bái ekká dua goijjó, buijjó na? Ei, ki asé tui? Añára Nur Kamal bái asé de Indiar mazé, bella ekká dua goijjó, onorare. Bála, háli tui onorare górot zoli giyó niki bazi? 50 beggún tui faiyó na? Rati hánar bebosta hoçé onorar? Hono hánar bebosta nai. Accá, ítara diyo to. Dikkóne, ín gelle bosór furi gil goi de ya. Cúde faní hábaiye félai 50-60 házar tiyar. Te bosór hoódde añára faní hái no farir, añára bát hái no farir, añára táki no farir, cítor modde gura gara masum fuain ól, cíte bano duk far. Engori message dedde, bái, onorá cíndiri tarare, e musibotor maincóre uddár gorí faijjó de dekíle, onorár fuain suain, Allaye elóm farabo, mani kamiyabi gorabo, onorár amodonire mani ki borfot dibo de bái. Please, onorá e furi giyé de mozlum maa boinolla kessú musahada goró. Molla somoddo no bazi ól sokor faní, mor koum duk faiye hoile mui baba bazi ól sokor faní raki no faro. Onorá zano bekkúne. Ettú loti añí 2012 loti e koum koum buli hoi hoi ene dase añí sokor faní furai giyé, hótom ói giyé, ar nai. Hánte hánte, rastar modde óile añárar koum, zolot óile añárar koum, furi zaile giyé añárar koum. Ei sinta goitte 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 sul fai giyói, aijja de sokóttu ar faní no loler.